Hello bye song jotono lamsogo ani YouTube channel o khaklayo no jotono kaham no tongna hanene inke tabo ke ang songoi tongo tok bahan among ke chini nok ni tok jek siklano tini rathar mane bona ang tini songoi tongo so jotono no lamsogo ani YouTube channel o ke tini kyang sokbaijak bojago sokbaijak ka ang ke nogo sokbaijak Engkang nogo paimani ulo kaisa interesting mane nyukha. Nurong wada naina mo songa batabo. So hindi to ang tabo gabono khagoi janai. Engke chini ro engke Mosambi kebong ma thai dong ka podara sawong ke kumun je tong mane kumun tong hangke khagi jadi hini saw dong ka ang tabo Mosambi kumun da tong nai tu grena. Tung suka. Kolaman ba. Oh, thay tong habla sa. Nang nugo jamang ka iko amo ka Mosambi bupang tao gang Mosambi bupang talaw. Kag ma thay tong habla. Iko amo ka Mosambi bupang do. Satong serang ngai tong ka. Iko mo to ka thang ko. Sa ka su kumun kan ke. Bo thay ko mo thay ka bla sa. Kekrang ni bagai kon fan si jaglia. Puko kumun ke biang sa. Mo ora bo thay ka bang ma. Te ka sabu phang ba to wai. Anh te ka sawa sa tong nai nya. Kumun ora le knuk ya. Ki o jaga o ka Mosambi ko munsi malia u te kaisa bufang ko sang na ang te kaisa saito bo tong do sini Mosambi ta ke dara ko mun tong chama na ang sungnar jaglia bo bufang ko mun tong ne ora nai me ora ka thang mangse muya khudo bak sang ka bating ka haipa no muya khong kang te kaisa bufang ko sanai nai do inke phaimang o basini bari bo bini ora to khum nai thok an basi te belai no khum kai krak inke ko khum nai thok ka bari to ka omo belai khen nai thok jawang mo O kumno kang mar khen nai thok jak su ko mo buhang ko ma tong ma sita sin do agi tanai pai khia nai thok mani satung bo jiring tung soka te hinke tongo Kalau mani marang ka Kena beri tong sinai tiniang satong ko prama phan nogo phai ka aske berayo kon chaimia ke omo ke chini omo nong si sini omo tambu pa omo khum hengra dahan omo tama ma hengra omo ke hengra bufang hanyo belai geleng to kapia ba mo bedek Wati paine ode kak mani pore wasa aske kekrang kamo marang suka. Ikole ora su kumun bla. Mosambi kumun. Sakabo. Thaisa kumun. Kumun thaisa mun tini ang khagi sanai. Khake marnong tong asi kekrang Mosambi komun no khakna ni bagai iko konda kolang ti baisa oma thacha no go te oda tong chaimia apa no oma kaisa no khage ang tini sana ti to tong dong nai la tu nuk te kare Tele kiri kena ya sengaja. Terus hasil mana jauh. Kepal tonggo cabu ama mano. Jati mau kita makan. Kepal tonggo Mosambi hasil susu mana zamane.
Hingke kalau mani bo marang suka satung bo tung mani asike mar hingke ang to tini thana bo nangnai hingke nogo to phaika haipa no thana musungya do nogo phaika hingke kisapan thana musungya hingke o musumi no ang tabuk janai som bakari moso bakari haina ang mono chasinai mono khali chasinai satung prap mani bagane moso rok konphan chalia tamni hingke tini thangka hingke ang horo duty nangnai belabon bagai moso rok asak chalia moi hanche moso yoksak jak Nyakang tini horo duty khaimi ang nai sabon bagang mono tini khali no jasinai khogbai kai ko non tak sasinai Kaimane khởi mà cái tam sắc khởi cả nó mà này season 차라 muốn mà này ba cái sen khana mà as cái khởi mà cái Chạy mà đi à as cái khởi cả mà 어머나 खाली जामानि कारण दङ दं যদি অমনা आं সমবাই जाखांखो obviously आं मसो जानाय आमोन बागा आमो खाली जाय दङ बुखौ किसा फ्रेश नि दङ हगनि moi रसा मान आमोन बागै तामनि के चिनि हेल्थ न काहामके तनानि चिनि बागै बेलायनि इम्पोर्टेन्ट जदि जों तो साम खायनानि के गोबांमा माने एकलगि गोबांमा 7-8 घन्टा आ जागा तंनानि Gaba jaga basa tongnan ke sini hel no kaham ke tonan ni belai ni important aban bagai tiniang ani hel no kaham ke tonan nang aban bagai ang mosob salia somba salia khali sai tong kata omong kang tin talang nan bagai ready oro tiffin box thaisa khamon nakha omo tini talang oi chanai Satu mutung nah nih tung suka naik deh sering marang tuh kah semua si pura budul tintam ke tanah yang oh naik thong mana ke marang tuh kah sih noh kah budul ke yang ke satu ke prama nih marang tuh kah noh kah naik thok Makhang kheto pura sompra jaga ni do tung khlamani satung keprama duty khaine pura makhang sompra sokani kokri am tirok sarapsan bagi si hera na tungmani jeske phan tini kisa satung tep tungnai khane sit kisa dati nongkho sirwang nge ke tep tungnai barta ekta ke tep tungnai Dati thangka dati thangerias khaika horo aram se kaham ke duty khaime dibana Tolawa se pura number sipsi beshi bidong Gari bo phaya ko yang melagoni gari dati phapat phaide ina barle market sibi tongkha Tabu rogo pukhri rogo waishno baklai teima tu khe busuro samani na Uf Agi sere frun din dong no tong thoko go haisi Bekhai hilik no methi bui haino hai ani jago ma thangpena tini bono klangai Hangke ang tabuk thangai tonga Agartala wa angka odino no ani side bag je kama mane abo odino no kama wa abo ni bage ang belai no stress ang soka ang remind ani brain no remind khaisini khai ekdom palia cover hayang soka koekdin
asake kobor hangga tamni hingka ani je kaisa bag tongmani je bitu tongmani a bisingo ani side bag a side bag ni bisingo joto ani rang rok ATM rok abo bo jaga o yaka khang palmalia haipano kokre wansuk brain pura brush na naikha haipano kemai si thang angka tam khaise na ba abono ang haipano GD entry rok khaiya ko tia waisa ATM rok apply ako khairika wansuk palia kol palia ang bo jaga o yaka kana hingke o jaga o ani kaisa no mistake abong khang rumo thangmani ulo bo sogoimani pore o bo ang ani bag check khaijak ya bana ani mistake asuk dini ang ani bag no check khaya tseng ya je jaga phan thangai phagangka o dino angka ang moito malia check bo khaijak le tamjani angka saimia tamni karone ang check khaijak le aba ang saimalia angka obono ta kaisa mistake khaigangka kaisa srungmung mano laibo angka jeng mani tong khabo to kokre jeng mani aba kahamni bagoi nongo hone wansuka olo angka phiaba ang aje koyekdin angka adin rogo horo ani duty nangmani ang kisapano shanti malia mane tam hanai bokrok asake nostong khata tam sanani sawai sabaili aba kebono sawai jeng nai bono bujiu heda hingke tabok leksa sopai mani ulo taba ang maijanai nokni muya mantru songoi to mani obo taba ang maijasinai hingke ani mai khlai tabok ang maisanai hingke lengmani to belai ni marang suka tabok ang maisagana maisau yagoi kaham ka thoine rest khaigrana tam ningke horo 10 ta ni simi pura khana ni phungni 6 ta jora duty aban bagai tabok maisawoi kaham ka thoine asne so tinin bagi asun